สาธนาโดนิ่นนัทเอาไงยังมาเสร็จลีกุนีก็สาธกเรียนทั้งตัวยาคนเสนาคุณเนี่ยเนี่ยเราไปเจอนัทเอาเด็กสาวคนนี้สอนละยังคงเนี่ยสัญญาอยู่เนี่ยเอาชนะยากกว่าตีริมเงาลาลังกามินเจ้าในธรรมยมเป็นเสียงจิมบับยุโรอดี ยาวยันตบาตเป็นข้าหน้าเวสันจอมอยู่ในสุรลองลังมาเช่าเสนาข้าจะมีความอยากผู้ทายวิผู้ทนเลยตอนนั้นสันตัสมีมีทางที่สุรุอีอเมดาดานะตบาดานะพิพิหัวใจอันโดตบาวาเดียกุสุไลเลลาเจไปชิตยาดิจนาโด ทีนี้เนี่ยธรรมะแสดงข้างหน้าของเชฟโนะแต่เพียงฉันนั้นจะพิจารณ์มากรุณาของอายุยืนวัดที่จุดพระสวัสดิ์วันนั้นพระนามอาทิตย์ตาการทาวุยสุปุโสเจ็บเช่นสัตย์เนียยังยอกับบางก็ดีฮิบิยังเป็นยังกาลังกรรโดดีเจ้ากระนี้เขียนกระโดดโลกาฮิตายานาโตนโมมหา ลุนิกาตาตาโยนาโทวินิยามยาสาตาดวาอิชันนาสีปาลุลาดาวดาโกบังคาเดชินาทามีญาจิสโนมยัพยาดีกับบางก็ดีฮิบิกรีกับว่าเยด้วยติชาดูเห็นนอนเล อาเป็นมียังยืดเดินใจจะพบยาเจงามสานได้มาตัวกาลังเลี้ยงดินเชื่อได้หนึ่งว่าสิจารุกาลบันโนโนตาอิดายตาตาโลกาอิจูสีวะโนกาอันนี้เดียวกันนี้อุสานเดชเลงาไม่ได้จีมาแต่ไม่ได้เนี่ยแต่ชาเสนิสัญญีหู เจ้าดีท่าเวงาด้วยสุลงเขยนอมุโรโกกระโดดไปยามเชียงยันจูโกอาจุดอมุยาดีพิบิเขยนเล่นเชียงยันลงอันเดชส่งเลยนั่งลงเสวังกุโรอีเป็นมันยันโนกระโดดไปวัดนาจิมพันยาสวาเจ้าดอมุเกียชาลีบีมากรุณาเชียงจิตอมุโดแต่ตอนนั้นเจ้าวิญญาณยาสวาเจ้าดวาอีชันนาสีบาลุลาดาวดาโกมังคาเดชินาทามีญาทูสินอมยาพยาอานโมยุติเจ้าเจ้ามังกุลิโอวิ กระโยชน์ชิโกจินดีอาดูเบวดูเส้นสิบแปดตัวพิบาร์เซนดีบาวาเดียกุสุไลลิลาที่เนี่ยอินเดียสุเรกาลีอามา ว่าวันเดียร์เลยสุไลเลล่าจีบุรุษยาสาวยืนยันเราดีเรื่องบ้างอินเดียสุเรียนามาเนี่ยพอทาระอินเดียงามิโอพอราชีเดอินเดียชาวมิโอพอราชีเดอินเดียนั่นนั่นมิโอพอราชีอารมณ์ชาวมิโอมีด่าเราอินเดียนั่นนั่นนั่นมิโอเลย อินเดียสุเรตกระลงบอกยามาเรียอินเดียลูกย้อนไปได้ได้ไหมอินเดียบอกนั่นเส้นนั่นมิวไอ้นั่นเส้นนั่นมิวเรียบมาสิเลบาร์เรสเรติเลบาร์เรยูเลบาร์อินเดียนั่นเส้นนั่นมิวลีลาอะไรนั่นสุขเชนอินเดียก็ต้องมองมาหอดาร์เรอินเดียอารมณ์ชมิงกุมิก่อน ยาสวรรค์นั้นงามอยู่เว้ยอินเดียสุเรียนามาเนี่ยพอทาร์เรตยาเรียบวิริมาคนเดียวมาป่าเวียนชิดเลยสมัยจันทร์สมัยสวรรค์ยมกับ
ဒီအချ
đi chỗ đi chết cả rồi. Thế là bà lâu rồi, ngã lâu thêm lâu đi đâu. Thế là ngã lâu thêm đi rồi, đuôi đá đi đâu cả. Anh đi đi cũng được. Thế là sẽ khu bà ta ra dục liều, phê xá vụ mà hô cú. Sẽ khu bà ta ra dục liều mà đuôi đá đi đến tận nào với phê xá vụ. Tận nào phê xá vụ lưu về sẽ khu bà ta ra dục liều mà ngã lưu thiên đi đây, ngay anh đã lưu thiên đi đây, mai về đây. Mà mà nà này, mai về đây, em nhìn đi vô đây phê xá vụ lưu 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 lưu. Sô lưu ra tận nào mà nà thị thị phê xá. Phê xá mà làm giá sĩ mà hô cú. Phê á mà miễn gì bảo hộ, miễn gì toàn phê nó can đọc mà bố. Tựa đưa đâu ra đây khả chạm hả đi. Phê á mà tu vô mà trời đà lên tận nào phê á mà. Mà như thế em nhìn của phê á mà. Mà đốt thế này để mà mà nào phê á mà. Tận nào mà nào thế thì phê á mà. Thế mô miễn gì bảo mà nên thấy á thông. Mà đốt ra bầu đàn đâu mà nhớ xong ra hò đàn đi xí ra đi. Ô, nói được được, nát được mà cả thông mà sổ xe xe đi về nhớ sao nhá. Sẽ cứ vì quý nát được mà cả, đam và dạy ở thả. Ê, đi sẽ cứ bà ta ra yêu đi đi, à, mình nói hảo hú hú đi. Ngã đâu thiên đi ra ra. Đủ đây à, ngã biết đâu ông rồi sổ kì đâu, thiên yếu đi ra ra đấy. Nhớ sao nhá, sẽ cứ vì quý nát được mà cả. Giá nụ sẽ cứ bà ta ra hả, nên nói chứ gì mà hô hú hú đi. Nếu bài sáng này nhà mà không trăm bà dây ra thế thì sẽ cứ bà ta ra bỏ mà đuôi bà đi để đuôi ra mũ đi cũng xuống như là già nó bị nó khó ra thế nào đế về nám này lưu chứ trăm bà dây ra nhà lâu như phê phê lại được thì đuôi đế về được xóa dù mẹ nó mai về lấy mẹ nó sẽ cứ bà ta ra sử dụng nhà lâu phê xa khai nà mô phú sẽ cứ bà ta ra sử dụng nhà lâu bỏ mà đuôi ra mũ đặt nà không đi cả thái phê xa khai nà. Trên đá phê xa mà phía tình lưu về bà ná lại phê xa mà về. Mà về nè, em nhìn đi thiệu lại phê xa mà về. Thế là hồ nát đồng mà gắn đồng mà nhớ xong ra hò thả ra. Sách khu bí kì vị nát đồng mà gắn đồng bà dê thả. Sách khu bà ta ra tên lúc, bố xa mà hô bú để phê lại ra, để phê thả lại ra. Chứ vụ đuôi đá bà đi nè, cố hà lưu thêm đi rồi, thêm yông đi ra nè. Phê xa lại, đuôi đá bú đi, phê xa trở lại. Thế là lúc khai sai bám chết đều ứng sở phía xem nhỏ này. Đang ổ bì nè, hì đại ạ, tư khai ạ mới đến. Thế là lúc khai sai lại này bì sở lưu xin nhỏ. Có nhiều chẳng là hì giá là một chút mà bà. Họ là nó. Họ đợi lì, thế là lúc khai lại lưu xin. Nhớ gì này bà thầy bì đưa đào bút bất xí lưu xin. Nhớ gì bỏ mà đưa đào bút kiến đoà đi đưa cháu. Đưa đào bút kiến là nè đưa cháy nè, tư bỏ mà tố ca sao nè kiến đoà là bê. Thế là lúc bà bảo lưu xin, tố ca chết đi mà. Nhất gì là đi đánh đi đi mà mà hô hú. Cái người đó mà biết gì đi là đi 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 thì ông đi lưu đi mà mà hô hú. Trên đi đi này được bảo người bị nó biết gì đó. Nếu mà biết gì đó thì phía lì chân sẽ bị nó lưu đi mà tỏ cảm nhận lại. Thế là ngã hà lưu đuổi thả lưu tỏ cảm nhận lại. Ngã hà mô hú lưu sao đó mà tỉ đi lưu xin mà mà không biết. Thế thì đây về điều đi cô. Chế xế nhìn nhẹ ảo chí vô sử dụng nhớ xong nhà. Sẽ không nên bắt đầu đi. Không biết đi đi ăn biểu lưu yên ảo, sẽ không có đàn ảo đi hà. Nhìn đi xây đi nè bắt đầu đi, nhìn đi xây sai ảo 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 đã tu tập hóa địa, tập hóa địa trên nhân thấy đi đạo về cô nên bảo mà sai, cô nên bảo mà sai, qua mà sai nào sai lâu trên thì được được hay không? Để cho cô ta biết một người là gì, ta tập biết tòa biết tòa, ta tập biết tòa trên đi đạo được trên, ta tập biết tòa trên đó được hay không? Ta phải xin à, đó là, cho dù là tòa tập mà ta tòa định thì tối đây thì sao? Đã để mà chỉ để tập ban ngô phải như này để xóa ác gì? Sẽ rất là gì à? Để bây giờ chỉ để cứu lâu một số lâu, tập
Now, who can kind of know who? Now, my granddaughter.
mien ma ni de twa da pu so le tana a mien ma ni de deiti ba lo tin ni de mana tha o phe khai na de e chot du be anan ko ya de dia ma anan ko ti de sait khana patara lu so le patara ya ma chin chu ni be dia ma train chot tha lo so anan shu chin kaisa ma chin chu นายาจิตเทศน์ขึ้นอยู่ได้แต่นิสัยอ่ะดีกานัตตาระเนี่ยแท้ๆชื่อไม่ใช่บ่มากูดีพี่แล้วนันนิสัยอ่ะเชื่ออ่ะผิดต่อจังกานัตตาระอยู่นี่นันนิสัยอ่ะนั่นชื่อจริงกฤษบ่มาตัวน้องผู้จิตสุดาเลยถ้าจังไอ้ตริยะขอชื่อเนี่ยมาတော့คนน่ะได้มั้ยไอ้กานัตตาระตาโยคะยุตตะตะญาณน่ะพี่โยมหาบ่ แต่เจ้าหมดเลยไอ้ธรรมะมาเนี่ยต้องมาตัวนี้นะไม่ต้องอัตตาโลชิมายะมั้ยกานัตตาระอะโดสะมะหุบ่ดีด้วยจังเผยชายะมั้ยทุกข์บ่มาตรัสตาผู้ชายะมั้ยอ๋อดีโลเวฮอดเนาะตะไลระนะตายุคมาเลยจะสอบอย่างฮอดได้เตียรอดิชื่อๆนี่ดิตัวว่าเตียรอดิแล้วต้องได้ทุกข์มาเลยฮอดตัวละ ကာနပ္ပတာရယုတ်အနယေကာနပ္ပတာရယုတ်ဒီနှစ်ခုပေါင်းစပ်မှုကြောင့်ကာနဝိညာဉ်ဖြစ်လာတယ်ကာနပ္ပတာရယုတ်ဆိုတာလည်းမမြဲဘူးတဲ့အနဆိုတာလည်းမမြဲဘူးတဲ့မမြဲတဲ့အရာနှစ်ခုကိုဆွဲပြီးပြီးဖြစ်လာတယ်အနိစိတ်ဆိုတာလည်းမမြဲဘူးအနိစ္စတံဘူတံဘုဒ္ဓနိစ္စဘောဟိတတိ တရားကအရသကားနဲ့ရှင်းရှင်းလေးအနိစ္စကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့တရားတွေကဘယ်လိုလုပ်အိစ္ဆာဖြစ်မှာတော့အကြောင်းတရားကမပြဲတာသူကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အကျိုးတရားပဲမပြဲဘူးလေဆိုလိုတာကမပြဲတာကထုံလို့တဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုကမပြဲတာပဲဒီလိုရှင်းရှင်းပြောရရင်သိတတ်တဲ့အမေအဖေကဝေးလို့ရှိရင်ဒီသားသမီးကလည်းသိတတ်တဲ့သားသမီးပဲဖြစ်မှာမဟုတ်ပါဘူးကျလို့ဆိုတော့နော် ကျိုးတွေ့ရဲ့ဇီဝဒီနေ့နေ့များဘုန်းကြီးတို့တွေစားတော့နေကြတယ်စားတော့နေကြတဲ့အခါမှာဇီဝပဒါရရဲ့ချက်ပြုတ်ပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့အရသာတွေရဲ့ထင်ရှားမှုမထင်ရှားမှုမပေါ်လာဇီဝသာတိတိတဲ့စိတ်ဟာလည်းပဲအဲ့ဒီဇီဝပဒါရကသွားဖို့ချုပ်ကဲထားတဲ့အတိုင်းဖြစ်တာ ဒီလိုတဲ့ရကြီးလာတဲ့ပုံစံတွေကပြောကြတယ်အသက်ကြီးမှစားတဲ့အခါကျတော့သူတို့ဘယ်လိုပြောတော့လဲလူငယ်ငယ်တုန်းကဒီအသီးတွေဒီအစားစာတွေအတော့ရတာရှိတယ်ခုကျတော့ဒီအသီးတွေကရတာမရှိဘူးလို့တဲ့အသီးကရတာမရှိတာမဟုတ်ဘူးဖရာရဲ့ဒီသာတာကိုခံယူနိုင်တဲ့အနေထားကကျော်ကျော်ပါသွားတာအသက်ရကြီးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဇီဝပဒါရဆိုတဲ့ယုတ်တရား ပြောင်းလဲပြီးယုတ်လျော့လာတာဒါကြောင့်ဟိုအသက်ကြီးဒါလည်းငယ်ငယ်တော့အစားအသလောက်အရသာမရှိဘူးနဲ့ပြောကြတယ်အဲ့တော့သွားပြစ်တင်တာပဲသွားပြစ်တင်တော့ဆိုအစားအသာသွားပြစ်တင်ပြစ်တင်ရမှာအခုရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကိုယ်နေရာကဇီဝပဒါရကရောပန်းသွားသည်အတွက်ကြောင့်ခုနကတရက်တိဆိုတဲ့ကိစ္စကသူကသွားမှုချုပ်ကြတာဒီအတွက်ကြောင့်တရက်တိစိတ်နေမှာတရက်တိစိတ်တွေရဲ့ ပြီးချင်းကိစ္စစမ်းချက်လာရှိတော့ဘူးတရားရှိဖို့ရှိရတာဒုရဝေစီဝါဟာယုတ်တရားတတ္တပြတာဖြစ်တဲ့အခါမဟုတ်ဘူးဘာဥစ္စာမဟုတ်ဘူးဘာရဲ့အတ္တမဟုတ်ဘူးအဲကြောင့်ကိုတွေ့တာပြီးတော့မနေနဲ့ဖြေရှားရမယ်ဒီလိုတွေ့တာဘူးလို့ဖြေရှားရမယ်အလုံးကတပြေးကြီးတဏှီတဲ့ပဲပြောဆိုကြတယ်အဲ့တော့ဆရာမျက်စိနဲ့အစင်းလေးကိုမြင်တဲ့အခါလည်းပဲ ဒီဘဝတရားလေးတွေကိုဆင်ခြင်ပြတတ်ဖို့ကွန်တెంပလေးရှင်းလို့ခေါ်တာပဲဒီဆင်ခြင်မှုစွာလေးတွေကလည်းနောက်ဆုံးမှာဝိပဿနာဉာဏ်ကိုရင့်သွားစေနိုင်တာပေါ့အမှန်ပါဘုရားအတန်လေးကြားတဲ့အခါမှာလည်းဒီစွာအားလေးတွေဒီလိုဖြစ်ပုံလေးတွေဆင်ခြင်သုံးသပ်ပြီးနှာခေါင်းကအတန်လေးရတဲ့အခါမှာအနံ့ရတဲ့အရာကြားတဲ့ဒီဘဝတရားလေးတွေကိုဆင်ခြင်သုံးသပ်ပြီးခရယာနဲ့အစာအာဟာရကိုစားလိုက်စားလိုက် ရတာခံတိုင်းခံတိုင်းဒီတဘာဝတရားလေးကိုဆင်ခြင်သုံးသပ်ပြီး
Every bộ mặt trên ara ga bắp chế ông khi đi sau sau thang cấp thang. Ở đó chỗ cái gì đấy, tôi nói đi thì mà nó có. Anh nhớ đi à, bây giờ. Kaya bát ara. Kaya bát ara rồi là khán giả mà bên đây sẵn chỉ chỉ anh đi đấy thì anh đi. Sau bên phía này thì giờ là yếu đi anh đi. Và đi anh cá bát ara bây giờ cũng được rồi, đó. Cảm ta ra giáo đến địa sẽ thi tổn, sẽ rất đi chi đến địa là không thi đi. Để giáo một lúc, cảm ta ra một biết sĩ gì đến địa. Để bố sĩ sử dụng yếu và điều gì vậy, chứ là sẽ hoàn đi ác khả lý này thao kỳ sản phẩm. Cảm ta ra sĩ bí sĩ đi ông, đó. Hãy lúc sáng lại lúc thi ra mất đi bố sử dụng sĩ đến địa mà sẽ rất đi bí sĩ. Tu anh em biết gì ra để tập bảo vệ, yoga cho em biết gì ra để gì để tập bảo hóa cho em biết gì ra để gì, tập bảo hóa cho em biết gì ra. Có gì được cố đuổi về ngày ngày đó cả. Tụi nhau khi nào cũng mang số tiền sắm xí, tụi nhau mang số đồ đấy, mà đi lúc mai là đấy. Chỉ đâu cả, cố vẫn cố chỉ đâu cả, cố vẫn này, anh cha tì, tì cố được xí, tì đi đâu. Mau nay vào lâu cha ra ra, bữa nay anh đi vào lâu nhà nhà cao số gì này, cố vẫn này này cố mà. Thế cha bà na rồi, đi để chỉ đạo cả. Ê, cứ thế chỉ là đạo mà đi đâu, tụi nhau bà na mama bị sốt toàn bị đấy. Cả bà ta ra vậy, thế chỉ là đấy thôi. Và thế chỉ là vì rồi nó đi ai ở đây ha, đi sơ sơ đi đi à, bà ta ra ở đây à, anh ấy là đấy rồi đi về nhà. Tụi anh chốt cái thà, anh em nói là tụi tham gia đi đấy chơi mà chỉ đi chơi, tụi anh chốt cái thà đi. มามากันนี่อ๋อตุยอบาดาเนี่ยอาจารย์ทีนี้เสร็จเดี๋ยวเนี่ยไปเสร็จแล้วนี่ด้วยจ้ะทีนี้เสร็จอาเปียวตัวได้ด้วยจ้ะผู้บรรณาโหเวเนี่ยตุยอบาดามามาสีตาน่ะอยู่ในคณะคณะชมสัจจโยเนี่ยเนี่ยไม่ได้อยู่ผู้บรรณามาผู้บรรณามาชื่อเราเบลุไม่เอาเยสิเบียคราวนี้จ้ะเราเยสิเบียเนี่ยเยสิอะไรเป็นคณะนี้ดูนี่ไม่ได้จ้ะแค่เราจะเอาอาตาลีเลวทาอ่ะ แล้วพวกเจ้าโกยนี่ได้ชื่อว่าสาลีได้ชื่อว่ากว่าอีบาโกยนี่ได้ไงเนาะโกตังก็ว่าต้องสิไปบอกว่าสันสันเนี่ยสิเนาะเอาเนี่ยเนาะโกยนี่ได้ไอ้แฟนไอ้ป่าเนาะอ่ะสิเวียชัดดีสรุปสิขนาดอย่างเต้าเนี่ยเราใช่อ่ะไปเลยป้าสิก็จะได้ชื่อแล้วก็เราโกเป็นนายหมอเราไม่อยู่ที่ไหนเจ้าเนี่ยแต่ละขนาดอย่างเต้าเนี่ยเราเต้าเนี่ยเรา จันทร์นี่ชื่อกระทั่วตัวเลยแต่เจียจีเรียสยามเราจีเรียมาสีตัวจันทร์ขนาดนี้เอลูกชิดนั่นเอร่าบ่าวพี่อะไรเราต้องกาบตาราสุเรศที่กายจีเรียยศโยนเล่นลำโพงขนาดที่ดีสิทุกันนี่เชิงชกท้าดีได้พิลล่าเนี่ยนะแล้วถ้าว่าเดียวไปเนาะ ที่ดาวุยเยบิโรดีเนี่ยมันกายะปตาราโยกกายเดรีโรดีก่อนเองเดี๋ยวมันเดี๋ยวชิมาปองการอ่ะขนาดไหนเนี่ยสกุปตาราชิมาโลเป็นตุโกชิมาเนี่ยกูทายดีเลยข้าวเวชิสิเอ็ดดีเลยข้าวเวชิสิกูขันดากูว่าดูที่ดีเลยข้าวเวชิสิเปลือยดีเนี่ยมีที่อะไรอยู่ที่บิโรที่บิสิกเลยมอลาโมกาปตาราเนี่ย สมาธิเล่นช่องที่จะช่องอ่ะพุทธะเป็นช่องอ่ะกามตาณะโมเฮียว่าสรุปสิเฮียก็เอราชีเวนุเอราชีเวนเปียราชีเวนมาราชีเวนเฮียก็พุทธะเป็นกุยขันธ์กัวกามตาณะไอ้นักอุทิศบุรีกูที่ไรดูที่ไรเนี่ยที่ไหนเนี่ยว่าวันเดียร์เนี่ยสายสายเจ้าดีเจ้าพิบอลาบุรีนั่นเองที่นี่กายตาราเนี่ยกามหกุเนาะ กายปตาราเนี่ยงามเอาผู้พุทธะว่าเนี่ยงามเอาผู้ทีนี้ก็ความสุขมีอย่างเช่นอะไรกายวิญญาณสิที่ดีสิกันเนี่ยงามเอาผู้แต่ว่าวันนี้ที่ว่าดูเจ้าเนี่ยพิชิตทำยังไงพิชิตแต่ว่าวันนี้ตั้งแต่พิชิตการเดชสิบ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 
အနည်းငယ်လေးရုပ်ပြီးလာတဲ့အခါကျတော့နောက်ကျတော့
ဖြစ်တာတော့အဘုဒ္ဓကြောင့်ဖြစ်တာတော့ဟာကြတော့ဉာဏ်နဲ့
chín năm để đây đây chẳng đi à phải làm nhau này không? Ê mà chín năm đó u, biểu đạt phía trên này số lượng gì đó phải làm, phía trên. Hồi đó bây giờ ít số lượng gì, cứ đâu có một lần nào đấy, nếu cha sẽ để cha vào đời mới chú trọng là cha. Đâu qua bây giờ không được. Mà bây giờ rồi thì nhau cha phía trên đó. Ai đó lựa số đấy. Thế đi vào vào nhà có vào vào nhà. Đã bây giờ này xa là đó rồi. Cứ cái thế mà xe đi ra kia vào hồ mô hòa rồi nhà được kia vào. Ai đi hồ mô hòa vừa lâu thả đâu rồi nó càng phải bỏ. Thế rồi bố bây giờ lại xa về sự nghiệp càng phải. Ai đi càng đi ra cho đó rồi bà đây xa cho. Thế ra là cái xa này là xa cho. Thế rồi cô lúc đến càng đi ra thì cô ta nằm ở phía thả về. Xe nằm nằm thì nhá. Rồi cái này bố đi nó mà con nó bố làm vừa biểu gì phía. Sau đó ít thời gian mà đã ra cái tòa nhà mà lúc sáng mình đã bị sát sinh là nằm lâu rồi, vừa ăn miếng thịt vừa yêu toàn, và cái loại yêu toàn là nó sợ cái mình đi bị sát sinh là cái gì chứ không biết, chán chán yêu cả, rồi ăn cái đồ giống thịt đấy rồi là ăn không biết là chỉ cả, ăn cái đồ giống thịt là để bỏ ăn đi mà biếu đi, để cho biếu đi là đi, thì qua đi ở trên này để thì qua này là đấy mà chín năm này là còn chín năm rồi lại chín năm thì à vậy nếu tôi đâu biết gì về phụ nhà rồi rồi đi qua lên rồi chín năm này đi về cháu trong lời vô rồi là từ lúc cô này có sanh năm gì sanh năm gì đi về cháu trong lời vô sao mà biết mà quá sợ là đi về ba nhà cô gặp toàn bộ toàn là về cái là ít thành cái gì này phụ nữ cái gì vậy toàn bộ châu cái gì Mario lắm mùa thả đâu, a mùi yà đều lắm mùa thả đấy, yêu sâu mùi lắm mùa thả đấy, a tang ngô lắm mùa thả đấy. Hãy đi gara gara gara, a xi ngô mặt đấy là lấy xi, a biểu thêm yà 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 lấy xi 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 lấy ta miêu ta chỉ biết rồi để khám bệnh mà ta nên là phải chỉ biết làm cái đó. Ra mồ hôi này đi à? Chỉ có nhà phải biết hoạt động, phải mồ hôi này đi rồi. Lo hoạt động mà lại phải xin làm cái đó. Cái công việc ấy thì cái gì, cái gì thì cái gì, sao có tất cả cái đó? Thì lúc ấy biết gì nữa là lấy ra cố sự ra để nên đi sau thà đi. Thì thế mà, cố yếu mà yếu thì phải bán là đấy. Ở đây lúc bán là đấy tất cả. Mà nếu sinh ra này đâu rồi, nó có sĩ vị đầy đầy sẵn sàng nghiệp chẳng. Sĩ vị đầy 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 sẵn sàng nghiệp chẳng phía bụi ác. Cũng mà mẹ, cô biết tới bản đề nhớ rồi, xe rồi đấy. Cô là sĩ vị đầy cũng biết rồi, ở đây xe này là đau đặc khả, linh nhạc chẳng. Ở đây lúc biết tỏa bị là linh nhạc chẳng hông, mà tôi có thể bị nào đó rồi, sĩ vị đầy thể bị nào đó. Xe lên kia bì rồi, đi xì vi đa mà xì đo hù, xì vi đa gà đi bì rồi, trí tinh sang sang hù mà xì đo hù, rồi biết toàn là xe lì à, nó phải là xa, dạp xì phù xì đo. Xô lô ra lưu, tế bệnh đề bệnh mà, áo bạc à, biết cái lý xì đi đi đi, xô lô xì, cái lý khô lại lên, bia bia trọt là đá, dựa cái lý phê lại lên, bia trọt là đá, nhau lý chô lại lên, bia trọt là đá. Ồ, biết cụ chô lại bì xô lô xì, biết cụ đu lại bì, phê lại bì xì, có nà lì bà rộng, đó. Ai làm yêu luôn vậy, sự vui thế cái đấy là, chết tan đi vô nhà được, cảm giác yêu đi chết tan vô nhà được, thấy quan đi nào. Đây là bao lâu đây, khán giả đó, nhưng mà, sắc cúp bát ra, nô đa bát ra, khả năng bát ra, sĩ quan bát ra, khai áp bát ra, bát ra yêu phá thủ gì, đi chi bà hoa yêu, phố mà hoa yêu, sau đây thì yêu kỳ, ở bao lâu đây, khán giả đó, chiếu bóng. Con đang khúc đó, Sivita ye, Sivita ye, sắc khúc bát ra, tô đa bát ra, khả na bát ra, sĩ quan bát ra, khả bát ra, ấy thì bảo là bốn bảo là đâu sĩ khúc. Thà đi ăn cơm ra yêu đi thì về con, cái nhà phía bên yêu đi. Ở đây thì sanh sanh cái sa đi mà rồi nó mua chỉ số thằng lô của bên đây được khỏi, bên đây được khỏi rồi. Nào được cả. Nên đi ăn đi uống lòng mua chỉ số thà ra của này chỉ đi đấy, thà ra của này về sĩ vị đệ tử đi được phải khó này. Thà ra sĩ vị đệ tử đi rồi thì phải sắc khúc sạch này không?
Yếu gì vì tình cái này nè, nà gì vì tình cái này. Nà đi á đi lê vè thát phía đi áo khó nà, nà gì vì tình cái này nè, nà đi vì tình cái này. Yếu gì vì tình cái này, tham gia yếu đi thát phía áo lê vè nà, thì yếu gì vì tà nè, nà đi vì tình cái này. Thế lưu sâu lô lưu khó. Thế là miêu lưu. Đã tắt đồ đi ạ, chê đi lưu khu, yếu bạc miêu. Ở đây lưu chê đi chê đi lưu tắt đồ đi ạ. Tắt đồ lưu chê làm đi xuống lưu chê. Mà đi chê là đồ đồ. Tắt đồ đi mà đi gặp khán giá chê kỳ đi chê. Ở đây khán giá chê sửa ra mà rõ sửa đi. Ở đây đi ngá bà, quý rin nà nè bà tê đê. Ở đây đi ngá bà, lưu khê đi lưu, lưu khê đi lưu, lưu mà nà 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 khá giá chết này bắt đầu bị đâu, ám biểu biểu này. Ở đây điều khá giá chết để cho một lúc tất vả này hả? Vì là nam biết thế à, tất cả lúc sau bị tất cả này chết đi chả là không. Khá giá chết bất xíu lúc sau bị tất cả chết thế à, cháu bất xíu. À, cú lúc sau cũng đoàn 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 đi vào cài án lý xí này, ít chí bảo vào bông bảo vào lý xí này. Thả lý xí này đi được chẳng, khá giá chết để gặp ta này. Tu khá này, cài ý cả, cô này bắt đầu này khá giá chết. Châu khá này, cô đẹp bắt đầu đến xe này khá giá chết. Tóm nà ta là xây thay gà quán tà bụ, tóm nà ta xây thay gà quán em bụ. Cô bị khá quán tà quán em trên sắm. Ê đây đồ khán giám bụ đi. Trong tất đoà đi hả, nhìn như đi à đây. Vì đây nà biết xe à, tất nà sử dụng xe à đây. Ê đây đi đây mà lại về, ê đi khán giám bụ đi hả. Thứ yếu xây gụ, nó mô thả nằm xe cho, ê đây đi à. Vì nó nói là khán giám bộ của mình là nó mô thả này. Thế ở đây nó mô thả là thả đi là bản thân này đều dùng ám thân này và hoa đi ăn đi đại mẹ xí lắm thế. Đó. Sáyá sáyá đạo chết là đồ chí. Sáyá sáyá ổn nó mô thả. Đó đó. Ở đây ấy đi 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 mà. Ở đây lưu khán giám bộ đi đi. Tăng đi ăn lễ đi ăn đi đi. Tăng đi ăn thấp bỏng đi ăn đi ăn đi ăn đi. Ở đây thì chẳng là thu đồng ý đồng ý em phá đi đâu xong đi xếp chả đi. Tất thế đề đề đề, quý rì đề đề đề, tất thế đề đề, tâm á đề đề đề, mình nhìn đề đề. Ở đây là đó, khả năng của em à, số sẽ ảnh đề nè xì về mẹ được thu đồng ý em, chỉ thoáng là ổn lâu ạ mẹ. Tất thế đề đề, càng ngày ấy dù có dùng dịp vụ đề. Thế ác ổn đề ác ổn, tăng ác ổn dùng dịp vụ đề. Mà càng ra sống chất này vụ đề. Nếu chỉ muốn cái gì mà nó muốn chỉ số thà này này, ta thấy thế này. Còn ta đã hạ, có thể là mà chủ động bây giờ mới thấy à, chủ đề ông đó mới thấy à, chứ. Nào đây là quý vị thế này, chú ba ác thông đó. Chú ba ác thông cũng sửa ra, mà nếu gặp nhau cái gì đó, phê sâu vụ vậy, phê xa vụ vậy, chất xì vụ vậy, chú ba ông đó vụ vậy, thì yên như vậy. Vì thế là sao? Ấy là chú giá hả mẹ? Ấy thì chú giá mù chứ. Tăng thì áo xe gặp lâm dòng này. Vì thế thì vì thế áo này thu đọc hả mẹ? Tất đình thì vì thế thì tất đình thì tất đi của này thu đọc hả mẹ? Tất đi thu đọc mùi hả? Tất đi tạm xe nhạc bà bà sử dụng hả? Tất đi bà nà tập mà hò thả nà chí. Tòa yên tòa này lưu tí đấy. Đó. Ấy là lưu tất đi thì áo thu đọc này hả? Khá nữ bát tà tà tìm nà, huy rà nà nữ bát tà, sây tà nữ bát tà, nà mà nữ bát tà, sửa tà tìm nà, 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 tìm nà. Ê đi chết dễ nè, hồi chết nhìn chết tìm nà, tìm nà, tìm nà. Ê đi chú rà mù gà nè, mà nhà mù mò mà. Tuy nhiên, ạ đu đô vám chết đè tì á rì mò, xe bè tì á rì mò mà, tìm nà mù thà nè. Tà đà là yếu chì vi xuyên, tà đà nè, đu đô vám chết đè xe tì rè tì gà nè, yếu chì mù kì xa giá. Và ổn xuống lại đi ra khổ. Vì lý ác dù ra vì thế, chả nét dây đi gặp chế này được chế đạp mong mong vậy. Vì lý ác này xin nét dây đi gặp là dù bằng ác hộp được chế đạp. Thế đi đi ác là mạng nhà này thế, chả nét dù nét xin vết dây đi gặp là mạng nhà ra hộp chế đạp. Thế là dù nó mô thả nạp. Thế thôi dù về tâm ác đây này đi. Xây đi gồ ai hôn đủ rơi bỏ mà xúc xí thả rẻ, con dọa thả này này đi thả rẻ không nhạc. Dù thả lý vậy chứ, tâm á lý ấy xoan ái nhằm chán nét xây đi xử lý đi, dù nét đủ quá xe nét xây đi xử lý đi, ai ơn đủ rơi vào mặt xung chán. Ồ, nát lý ấy nó mô thả mặt, chốc cảnh thả mặt.
Thì bóng này đó ừ, ấy đi là xe này là biểu. Ấy đi ấy đi là xe là biểu hả? Hồi đó đều rồi ta nằm mà dù xa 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 cháu đi ra đi cháu không biết được. Xa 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 cái giá đi mà nó không chỉ thu thả này. Tớ bảo hoa đi ra đi nhà là biết đấy. Thì tớ bảo hoa đi ra đi đấy cả. Tớ đã quý đi ra tớ đi nằm mà đi biến nhà sổ ra đi của hồi đó đều rồi. Chỉ qua đồ đề ổn lộp. Chà nà đi ra đó tí ổn lộp hồn này. Thu tớ bảo hoa đi ra đi bảo mà đưa đá hút mà xí ổn. เวทธรรมก็เผยชาได้หมดด้วยตระวิริยะตริตมะนี่ปัญญาสรณะนี่ก็ชี้ท้วงออกลงมาเผยชาได้ครับเช่นเดียวกันถ้าอย่างว่าตัณณีตริวิริยะตริตะเตตริตมะนี่ตริเรก็มีตัวตัณณะมาจิตตังทวาใจเราความอยากอัธรชิ่งเช่นจะได้อินทรีย์ของมันว่าผู้ชี้สู่นี่แหละผิดหลานในเนี่ยเวทธรรมนี่ประมาณนั้นเองเนาะมาเนี่ยอยู่ Yeah.